Una go see my mama. Person wey wan enter school at 74 years. She never see anything. I think say wan go school. Okay now. My people, na so my mama tell me say wan go back to school. Say make I go register am, make him go back to higher institution. Na so I carry my mama enter Ignatius. As una see my mama so, my mother dey 74 years. Him tell me say my pikin, him wan go back to school. At this point, me and my mama enter cab wey we take dey go Ignatius. The school dey for Iwofe for Rivers State, Port Harcourt, for those of us wey no know. See my mama now, we just get to Ignatius, and I go see the school name for there. My mama carry him file as person wey dey find admission. Na so me and my mama, we just dey enter inside. She no send anybody o. At her age, she still want to go back to higher institution, which is very okay and good. See my mama clearance file now. The woman no send you, na Ajaimopo woman, akaraka na im dey take call am be that o. My sweet mama wey dey 74 years, abeg make una follow me share this video. Make una share this video. At her age, she still wan go back to higher institution, which is very good and also encouraging. For you wey still dey come up and to go school no dey hungry you, make you learn from this woman. At this point, I am taking her to the office where she will be doing some documentation, okay? Make una help me share this video. See my mother. For those of una wey no know. So guys, at this point, we are heading to the office. My mom will be doing some documentation. And at this point, na so dem carry phone give me, say make I assist her fill. See my mother, na person wey wan go school. But all the same, person wey get person like me get somebody. Na so I carry my mama form, just dey fill, just dey fill. I come say make my mama wait here, make I go complete some of im documentation. Abeg, make una help me share this video. Guys, at this point, I am done with my mom's clearance and I'm heading to meet her so that we'll take our leave. Una go see my mama. Person wey wan enter school at 74 years. She never see anything. I think say wan go school. Okay now. See, wey wan go school, same balance I dey do clearance for. Okay o, emechana m. Anyị ga-alawali now. Ha ga-enyezi nini the admission. Eh? Aha ni pụta for clearance. Ị bịa make up the remaining one. Eh? Ngwa.